Hi guys, welcome back to my channel. Mayam nungdin gi pung mari manga dai tarak pasidi kenam ahawbo ma chaninge aduna ngasi aina mixture seme ado mixture se aina kamaina semge habdo mayam da su share tawjaninge ado share tawjarake mayam video se loine yengbiu. Mixture se semna bagi muri khara lawjare tilhau morok atekpa lebu khamen sembi phadigom si singse loina khara khara kupna soire sta papar haina wachar aduga sta badam se maku khoktoga hapirasu yai ado aidi maku khoktana dum hape ado mayamna kaiguma maku khok ngadi maku khoga hapiu thum amuba se hapcharani mixture da di thum amuba hapase am haure ado natraga su yumda chanaba normal thum adum hapasu haure green matar yellow matar aduga dalmut si hapani aduga siga acha thau mustard oil se asi hapani Hojik siga papar hapchalani muri siga aduga loina ngasaina uchakhiba singdo sida loina hapchalani muri siga aduga mix tawrani ado aina uchariba singse loina phangdraga su mayamda available oiba pot singdo adu singduta hapiraga mixture se semaga hauna chaba yai mixture se sema matamda muriga tilhauga adegi moroga tekpa thau ahingba adu khakta hapaga charaga suyam haure adu si singsidi skip toba yade adu atai singsidi skip toraga mayamna apamba topa bhujia gumba leraga su add tawsalaga chaba yai adu suyam haure ado aina khamen simbi adegi lebu sidi aina sinbasu khara chaningba adugi si singdi hapchalle aduga si sumaina chaba se am haure mayamsu amtang try tawbiyo aduga kamaina taste to phange haibado igi comment ta haibiramo yam nungai gani adumaina haibase ado hojik se singse loina hapchanjarani ado hojik sta last ta namgadaba changda thum hapchare ado hojik se phajana mix tawrani poching se loina hapchalaba matungda khabaina natraga chamasna khar khar tawraga poching se loina mix tawrani ado mix tawba loiraga amutang makhum khumjalaga nikpiraga su yai ado hojik sta loina ai mix tawjarani mix se phajana tawba loire aduga hojik sta ngasaigi thau hingbado adu hapchalle simung hapaga muk phajana mix tawrani sumain thau hingba hapase am haure aduga asi singse mix tawrani mix tawba loiraga semutang khutna pairaga loina mathak makha amutang ondhokjarage sumaina nikpiraga aduga loire ngasigi mixture sembase ado mayam su sumaina mixture semaga chabiu pung sandhagi mari manga dai tarakpado yam hawbane ado mayam aigise hawgadaba manbra mandabra idusu comment ta haibiramo aduga aigi mixture se kaigumba hawgadaba malagadi like share subscribe comment tawsanbiramo ai mathangda anaw anawa video thangatjarake ado ngasigidi loisanjarake